Et salut à tous, aujourd'hui unboxing sur une chaîne moto. Comme vous avez pu le voir dans la dernière vidéo, on a reçu, j'ai changé de moto, ok. Donc du coup, qui dit nouvelle moto, dit nouveau matos. J'ai pas de cutter. La paire de gants, ouais. Couleur 700, magnifique. J'ai des mains assez particulières qui font 2 mètres sur 2 cm. Oh là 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 là. Le casque, ça viendra après. Lunettes. Et maintenant, le moment le plus important. Oh là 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 là. Je crois que j'ai jamais eu un truc aussi beau de ma vie après le 700. Ah. Franchement, des instructions sur un casque. Ouais, peut-être finalement. Oh là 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 là. Bah déjà, ça c'était pas très droit, ok. Ok. C'est pas mal. C'est pas mal. C'est pas mal du tout. Alors ça, je sais que le truc là sur le nez, ça s'enlève. Donc on va aller voir ça. C'est magnifique. Ah. Alors, l'aspect pratique d'enlever le truc, c'est que je peux me gratter le nez. Et l'aspect moins pratique, c'est que j'ai le nez à l'air en fait. Enfin, je sais pas. Non mais c'est monstrueux les gars, c'est monstrueux. Genre rien à voir. Rien à voir. Bon bah voilà, du coup c'était un petit unboxing des familles. Très rapide. Je suis assez content parce qu'au final, avec les tailles, tout est bon, etc. Moi, vous savez, j'ai un peu cette guine de soit ça arrive en retard, soit ça n'arrive pas. Soit c'est trop grand, soit c'est trop petit. Et là, j'ai eu aucun de ces paramètres. C'est-à-dire que c'est arrivé à l'heure. On est le matin, c'est un peu dur, mais voilà. C'est tout à la bonne taille et il n'y a pas de problème. It's a mosh pit, yeah,
shawty bad, but she broke and she don't own shit. Mama asked me, son, when the trapping gon' quit. I been riding around through the city in my new bitch. Young nigga poppin'. Abonnez-vous, mettez un pouce aussi. C'est le début d'une putain d'aventure. A plus. Had to cut the body, then the chopper had to chop it. Niggas pocket watchin', so I gotta keep it rocky. Mama told me not to sell word.